Las 3 razas de perro más grandes. ¿Sabías que el tamaño de un perro puede llegar a ser impresionante? Conoce las 3 razas más grandes. El San Bernardo es una raza enorme. Son protectores, leales y llenos de amor. El mastín inglés es otro gigante. Son fuertes, tranquilos y excelentes compañeros de familia. Por último, el gran danés, famoso por su altura intimidante. En realidad, son gentiles, cariñosos y muy amistosos. Cuéntanos, ¿tienes alguno en casa?